Bwana Eh? mongwana oyomo bwa emiaka ya igatu omosacha kabisa ore na akili yaye egokora Akili. egokora si ana akili Egokora. tahira sio akili tahira yeye akili yake iko iko timamu iko timamu kabisa bono onyorire akabesa kaye gake ase agokora emeremo agasara kaye gasoire eh, ogoteba ng'aki nomonto bwanchete gokora amang'ana a betting betting namna hii, na Korondo, goaka korondo korondo za korondo hapa na iga. pale. Eh, bono okogenda ase egento ekio omochingchong Korwa rogoro. Eh, bono ogoteba ng'a tiga ndatema rero gose rinde osigante. You never know. You never know ebesa ere buna onye nkoyemultiply ebe nonye three times. Yeah. Who knows? Agateba ng'a wacha niende. Alikuwa na 20,000. Kiomoshahara konya aria. Hey, abwate ebesa kamiri okogenda agahaka ng'ora ng'ora agahaka ng'ora ng'ora omanyete timanyeti ng'aki are konya kwea omoyo ng'aki nabo ndanyore akayia ikomi akayia ikomi na isano Ala. akayia ikomi na isano na isato Agateba ng'a bono nabo nabeke eyemo. Omaeti nabo nabeke Eba- ebahati ende nyore sarasini. Eh, kabeka aga- aga- akayia ikomi na kianda Agateba, No, eye omoerio ndoche ng'a nabo erabe nere ebwate eng'enang'eni emese. Akabeka, akayia. Tiga arealise ng'aki, omanyete timanyete ase chinsa chiria akini etari gokora. I don't know. Ekoba suspended Eh, the next timanyeti igo okorora nkorigiera ake, bono egachaka gokora. Ng'a chinsa chiabeire okorwa aa kwanyoriruka. Shopping list noirobeire Eh, goka. norobwate ng'aki ebinto gete. Notagete koimokia gento gete na gento gete, aye omonyene notagete korosia ebudget, efare ogochiera emeremo na kadhalika. Landlord naye gachete. Oh, toraakana rent you know. Ai. Akapiga hesabu ya kushuka na kupanda. Bwana akanya tabwati besa chibesa chiatwekeire egento keria ime. Akaita egento keria chingumi. Egento ki kiare it was a fiscal machine. Eh, yes, it's a- it's a- nagotebia noyo omochingjong. Oh. Etakobwata buya nabo ekero kere app ya. Yaya. Ah. Tasoeti ndege ime. Diari sinchikanire. Sinchikanire. Igachiete eke. Agaita egento keria chinkundi. Agaita egento keria chinkundi omanyete naroche engaki ya amatiang'i bi- bikoura emigu bikobeka emerero. Ebigasambu sana. Ebigasambu. By the way, eh, agachiita chinkundi, kaye omonyene ogocha kominyoka nkigenderete aa, ng'a bwana hii kitu yako haiwezi kula pesa yangu namna hii, ah ah, haiwezekani. Ulilash- Ulilazimishwa uje. Ng'aki ebesa yane tate gosirera amae engencho eye, aya ng'o tata okorangeria gocha aa, ng'a aye inche nacha lakini ekero nacha bono nacha ebesa yane erera, ere nayegoaka eh. Ng'o obeka. Ng'a no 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 pa! Kai, ebesa yane goika ndusie nonya enke bwana nchiere, gose bono ng'ana eng'ana ng'a ikomi. Hakuna gento machiko tari goteba igo. Nkorori goaka esimi abanyanyimbo bagocha, abanyanyimbo nabwo bachete korusia omongwana oria aria. Bakamotebia bono aye, nkogosoria igo togokobeka abe, Ebi ne ebiasara ebi ne ebiasara bia omonyene, Naye aye gwacha oo. naye gwacha oo, sign po- Goaka aye bweka nonya omonyene. na esign post ya ogocha tata ebekiri, aye gokwa binyia aye bweka gwasoa, eh, in fact nonya monto taiyo gwatebi ng'a ngocha ara, ngocha ora. Igo Naende gokware kona kobeka besa onte kwaye goconsult. Monto taiyo kware goconsult ng'a irenga nkorabeka Yeah. na mambo kama hayo. So jamaa akasoma label. Omo- Eat your pie. Omotebi igoro y'egento eki saii buna togokwana. Ng'aki gose achete akaeresa nyomba. Gaki tiga to ng'aki aigete oo nyomba abwo atarachi koeresa ng'aki aigete oo. Okorara ritoke ime ndugu yane.